Pe na jolo i angka martongke marhua tong do songon on huida. Berarti daong tu membuat arsik Batak. Marhere. Dah dong. Bolon ma aren mamora i sian youtuber mamora do muse. Adong do masani haduan motor. Geser sebelah. Segala aktivitas ni ada na tu YouTube bolon malo iba haduan. Apa itu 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 luma. Na pala si rekam i ho, na pala porlu rekam-rekam. Ba asa gabe ho maka. Banggorak koridor i alasna. Jalan bina ma jut sonda. Urang anu. Ini dia songon on do. Alakon hamu mambaen uang lopa dengke. Ale sirana nang tabaen. Ba sirang ibaen sira. Ya, nang sira iba. Ndang. Tabaen sirana. Mapilik be. Molo i sira pala dia, holan nang tu kebutuhan i pe baen sirana. Ani sira. Di luar sira, di luar ma campur sira. Ni da ni sira i angka jolma i do. Sa i, sude ma binaen on. Sude ma ba. Masukkan garam secukupnya. So, biasa i ma malo padengke mastang pala songon on. Tong do tabo. Ai, na mangarsik guruna. Asomna pas. Garamna pas. Warnana nian bagak. Nga gabu naeng nangkaning sirana i sude. Gabu ma ba. Nga berayak ke. Marlipa-lipa nang gabe asom-asom. Ya, ibaen do lili tusuk. Lili aha? Apa ongol dan non? Ya. Tusuk sian bobana i satu aha. Di lilina. Tong buat jo. Ai pala baen lo masih so edang nai. Apa ongol dan non ani. Tong buat ma lilina i. Tako atusi ma baen i. Mana tusuk koni bedang no. Berarti dang pala baen no biar hai. Hai, ikan hai. Hah? Mamangan ni halak i. Coba mereka jariak dia tikak deh. Mau tahu mali halak i. Buat do lili i. Asa buat jika jalur susi, wah. Tusuk na.